Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Sifunda u-Exodus weshumi elinesibini namhlanje. Sizawubona ukuthembeka kukaYehova kwizithembiso zakhe. Kudala wabathembisa abantwana bakhe bakaIsrayeli, sithi ndibonile indlela enitsala enzima ngayo, ndizile ngokwam ndizobakhulula abantwana bam. Uzile nakuwe ngokwakhe. Into efunekayo yoba umthembe, masimthembe. Imvuselelo lo ka-Exodus 12 ize nemvuselelo yoba masimthembe, uthembekile kwizithembiso zakhe. Sengathi akathethi akaphenduli, kanti iBhayibhile yona ivuliwe. iBhayibhile yakhe yindlela athetha ngayo nathi. Yiyo loo nto kubalulekileyo into yokuthi nje whatever command eseBhayibhileni siyenze. Whatever promise anayo for thina uzawuyenza. Imvuselelo mani Exodus 12. Into ebalulekileyo ke i-obedience kwii-commands zakhe. Kwawusuka ekuqaleni kwivesi yokuqala banikwa instruction yoba kutshintshwa kwa ikhalenda uMoses noAaron. Elandelayo instruction eyala Passover lamb, ungena Passover. Balekile uba ela lamb mayibe njani, ela xhwane malibe njani. Balekile yonke la instruction. Ebalekile ela gazi lela xhwane, balekile uba mabayive ukuthi malithiwe malifakwe kwi-doorpost, lifakwe phaa emikhubasini igazi lexhwane. Konke oko kunikwa ebantwini bakaIsrayeli uba mabakwenze. Ibe enye ebalulekileyo phayana eyokuba la angel of death izawudlula ngo-12 midnight. Izindlu ezinelagazi zothi Passover zizawudlula. Ibonisa i-protection. Elagazi laliyisayini ye-protection yokuthi you'll be protected. You'll be protected by obedience yakho, yoba uyenzile laa nto ukuthi uyenze. Nathi ke ngoku mayingene nakuthi yoba uba uthe masenze kanje nakanje, iBhayibhile ithi masenze kanje nakanje, kufuneka siyenze loo nto, simthembe. Yokuba njena uthe sengathi akathethi, yena akathethi akaphenduli, kanti ubhalile lapha eBhayibhileni indlela afuna izinto sizenze ngayo. Yiyo loo nto ngalo lonke ixesha thina kufuneka sirepente. Kwi-end times kufuneka sirepente thina, vele sithi nje sixolele siphosisile. Siba sithi thina awuthethi, awusiphenduli, awusithandi. Zonke izinto esizithethayo ngayo funeka sirepente. Sivuselelwa phi? Sivuselelwa ngo-Exodus 20 uba uzibhalile zonke izinto, indlela amaIsrayeli azenze ngayo izinto, indlela uMoses emakabaxelela amaIsrayeli uba mawazenze kanje, enza. Akhululwa ke. Ukholo lwethu sizawukhululwa lukholo lwethu. Sizawukhululwa nangendlela esenza ngayo izinto afuna sizenze. Sifunda phi? Sifunda u-Exodus 12. Ake sive ukuthi uthini ku-verse 12. Uthi ndiyawucanda ezweni laseYiputa ngobusuku 12 midnight, but izawudlula. Ndibethe onke amazibulo ezweni laseYiputa, ama-firstborns. Ndithabathele emntwini ndise enkomeni neenkomo nabantu, firstborns. Ndenze izigwebo koothixo bonke baseYiputa.
bonke abathixo abaseyibhotile abagwele uthixo. Verse 13, igazi elo loba ngumqondiso kuni ezindlwini enikuzo. Ndolibona igazi ndigqithe kuni, singabikho kuni isibetho. Jehovah is very concerned ngabantwana bakhe, waprotecta gqithi. Athi andifuni nina nidibane nezibetho. Igazi eliyana is-sign yokuthi nje ndiyaniprotecta. Ndizawugqitha, I'll pass over ngenxa yegazi. Athi andifuni isibetho esonakalisayo sidibane nani xa ndibethela lizwe laseYibhithe. Tsho njalo yawo. Verse 14, le mini yoba sisikhumbuzo kuni, yoba sisikhumbuzo niyenze umthendeleko kuYehova kwizizukulwana zenu, niyenze ummiselo omnaphakade. Yonke ezaa instructions zoba zinithathe ixhwane elinonyaka omnye libe yimeyili, bhokhwe or igusha, yonke laa miyalelo ibalulekile ngoba wayefuna into yoba siye ingene kwi-generation ne-generation. Verse 15, uthi nodla izonke ezingenagwele iintsuku zibisixhenxe kwangosuku lokuqala, nolisusa igwele ezindlwini zenu, kuba bonke abadla isonka esinegwele ukususela kulokuqala kude kube lusuku lwesixhenxe bonqanyulwa bangabikho kwaSirayeli. Verse 16, ngomhla wokuqala zonke eza instructions kubakho intlanganiso ezingcwele nangaloo wesixhenxe, kubakho iintlanganiso ezingcwele kuni, akuyi kwenziwa misebenzi engawo ingengulowo ukudla komntu, nguwo wodwa eningazenzelayo. Nize nigcine umthendeleko wezonka ezingenagwele, kuba kanye ngayo loo mini ndayikhupha imikhosi yenu ezweni laseYibhithe. Niwugcine lo mhla kwizizukulwana ngezizukulwana, ube ngummiselo omnaphakade. Into emasiyifunde apha eyokuba ayithithileyo uthi siyigcine izinto azithethayo, imiyalelo yakhe. Xa unetshansi, xa unexesha, uzuzinike ixesha ekuqaleni kwencwadi ye-Exodus uve yonke into yehova ayithethayo, ukuthi uzokhuthazeka, ukholo lwakho luzokomelela, leza komelela ukholo lwakho, ukuthi ipasika le iqale phi, qalo wepasika. Kodwa ngoku thina, ngoba ngoku ngenxa yothando lwakhe wabona into yoba thina sizosoloko sixhele igusha, pasika wathumela unyana wakhe ngoYesu Kristu ukwenzela ukuthi azosifela ilizwe, azofela ilizwe, aze abe igazi lakhe eliya elinamandla awalichithayo lavasa zonke izono zethu. Yiyo loo nto xa ungumntana kaYesu Kristu siyakucela eyokuba njena umthembe, ungathi sele lichithe igazi lakhe, singathi sele lichithile igazi lakhe siphinde sibuyele emva. Ngoba ngoku iPassover lembi yethu nguJesu Kristu uqobo lwakhe. Phayana eyiphutha uba yayilixhwana lebabelixhelile, kodwa ngenxa yothando lwakhe wasithumelela uYesu Kristu. Nanamhlanje sisakuxelela ngokubaluleka kokuba umkhethe uYesu Kristu, umvume, umamkele, umkholelwe, ngoba njena nguye ozokukhupha ezonweni.
nguye ozosikhupha, noba siyakholwa noba sikholwa. Yiyo loo nto nje eyona indlela elula yokuba nje ukholwe, umamkele. Ungathi hayi mna ndikholwa, uthule uthi tu uzawumkholwa ngoba nguye umoya ongcwele uzawufundisa. Kholo lolu uzawulugcwalisa nawulwakho. Mamkele uYesu Kristu namhlanje njenge